Sua sđây lục nà niêng chỉ tí mệt trầy Pì xa hà rọt àm rích nhóm thạch bầy chìa cướn Nây xâm lên căm bà chìa cọm vì ô khê khê xôm xoa côm lục nà niêng Đèl cầm phung tệ tò xa nà căm vì thịp xài à rôn sua sđây căm bà chìa cọm Xâm rạp rực thang ai chắn Pì kết khe à xuất nằm thóc bánh giả sạc bút tạc rạch Pì bòn bàm rồi học sập bàm pí Trơ nâng thang ai tí đọc bàm muôi khe tù lá Cứt sạc rạch pì bòn mà phải bay មេតិការព័ត៌មានសំខាន់សំខាន់សម្រាប់កម្មវិធីផ្សាយព្រឹកនេះរួមមានសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមធ្វើបាតុកម្មមុខស្ថានទូតយួននិងមុខវិមានរដ្ឋសភាអូស្ត្រាលីដើម្បីទាមទារឲ្យដោះលែងសកម្មជនសិទ្ធិមនុស្សខ្មែរក្រមបួននាក់ភោជនីយដ្ឋានយួនមិនលុកបាយដល់អ្នកដំណើរខ្មែរនៅប្រទេសកម្ពុជាធ្វើដំណើរទៅចូលរួមពិធីបុណ្យសែនដូនតានៅដែនដីកម្ពុជាក្រម អាជ្ញាធរយួនលើកឡើងថាខ្មែរក្រមមានសិទ្ធិលើកតុងតំណាងជនជាតិដើមរបស់ខ្លួននៅក្នុងប្រទេសលំដាប់តទៅនេះសូមលោកអ្នកនាងទស្សនានៅកម្មវិធីផ្សាយទាំងនេះពឹកស្ដាបាទសួស្ដីលោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមប្រចាំទ្វីបអូសេអានីបានមកជួបជុំគ្នាធ្វើបាតុកម្មមុខស្ថានទូតយួននិងមុខវិមានរដ្ឋសភានៃរដ្ឋាភិបាលអូស្ត្រាលីនៅទីក្រុងកង់បេរ៉ា នៅថ្ងៃទី16ខែតុលានេះដើម្បីទៀមទារដ្ឋាភិបាលយួនដោះលែងសកម្មជនសិទ្ធិមនុស្សខ្មែរក្រមបួននាក់ដែលត្រូវចាប់ខ្លួននៅពេលថ្មីៗនេះបាតុកម្មនេះមានគ្នាប្រមាណ80នាក់ក្នុងនោះមានប្រសង់6អង្គបានប្រមូលផ្ដុំគ្នាស្រែកជ័យខុសនិងអានសេចក្តីថ្លែងការណ៍ទៀមទាររដ្ឋាភិបាលយួនដោះលែងសកម្មជនសិទ្ធិមនុស្សខ្មែរក្រមបួននាក់ដោយឥតលក្ខខណ្ឌ នឹងទៀមទាឲ្យមានការគោរពសិទ្ធិជនជាតិដើមខ្មែរក្រមលោកយ៉ាន់ប៊ូណាតជាប្រធានសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមប្រចាំតំបន់អូសេអានីបានថ្លែងប្រាប់សំឡេងកម្ពុជាក្រម VOKK ពីមុខវិមានរដ្ឋសភាអូស្ត្រាលីទីដែលក្រុមរបស់លោកកំពុងតែធ្វើបាតុកម្មអំពីគោលបំណងនៃការធ្វើបាតុកម្មយ៉ាងនេះថា បានមូលហេតុចម្បងដែលយើងធ្វើបាតកម្មនៅក្នុងរដ្ឋសភាអូស្ត្រាលីនៅពេលនេះគឺដើម្បីឲ្យមានដំណោះស្រាយដោះលែងសកម្មជនសិទ្ធិជនជាតិដើមសិទ្ធិខ្មែរសិទ្ធិមនុស្សនិងសិទ្ធិជនជាតិដើមរបស់បងប្អូនខ្មែរក្រមយើងបួនរូបរួមមានតូវ៉ាងជឿងខេត្តកឿងជិនមិនខ្វាំងនិងអ្នកស្រីឌិនធីវិនដែលរដ្ឋាភិបាលកុម្មុយនីស្តវៀតណាមបានចាប់ខ្លួនតាំងពី ខែបំពេញចុងខែបំពេញមកដល់សប្តាហ៍នេះគឺអស់រយៈពេលជាង2ខែហើយបាទមិនតាន់មានដំណឹងនឹងដំណោះស្រាយដល់កោសាបន្តិចណាសោះឡើយចឹងបាទក្រៅពីនេះបាតុកក៏បានដាក់ញត្តិជូនតំណាងរាស្ត្រនិងមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសនៃប្រទេសអូស្ត្រាលីដើម្បីធ្វើកិច្ចអន្តរាគមន៍ឲ្យវៀតណាមដោះលែងសកម្មជនសិទ្ធិមនុស្សខ្មែរក្រមផងដែរ លោកង៉ែតធីរិនជាប្រធានសាខាសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមប្រចាំទីក្រុងស៊ីដនីរដ្ឋនីវសាវែលបានបញ្ជាក់ថាក្រៅពីដាក់ញត្តិនោះគឺថាយើងត្រូវយើងសំណូមពរនៅសាតំណាងរាស្ត្រអូស្ត្រាលីអាជីពិសេសគឺថាលោកជុនហៀវនោះយើងនឹងសំណូមពរគាត់ឲ្យគាត់ធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីទៅនយោជជាមួយនឹងសាររដ្ឋបាលអូស្ត្រាលីហើយរដ្ឋបាលអូស្ត្រាលីទៅធ្វើដំណោះស្រាយទៅដាក់គម្រាមចចាជាមួយនឹងយួន ស្ដីអំពីសកម្មជនសកម្មនារីរបស់យើងដែលចតគុកចតវិបត្តិនៅទូនៅគុកយួននោះអស់ទាំងពីខែប្លាយហ្នឹងដូច្នេះហ្នឹងហើយដែលជាដំណោះស្រាយយើងចង់ផ្ញើសារហ្នឹងសារទាំងអស់ហ្នឹងយើងផ្ញើទៅឲ្យជូនតាមរយៈលោកតំណាងរះហ្នឹងឯងហើយទៅរួមទាំងញាតិទាំងសំណងពររបស់យើងហ្នឹងយើងនឹងទៅជួបមុខគាត់ខាងខ្លៃខ្លៃហ្នឹងឯង សូមបញ្ជាក់ថាបន្ទាប់ពីសកម្មជនសិទ្ធិមនុស្សខ្មែរក្រមបួនរូបត្រូវចាប់ខ្លួនសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមបានធ្វើបាតុកម្មមុខស្ថានទូតនិងអាកាសកុងស៊ុលយួនជាច្រើនកន្លែងនៅជុំវិញពិភពលោកក្នុងនោះមាននៅរដ្ឋធានីវ៉ាស៊ីនតោនឌីស៊ីនៅថ្ងៃទី21ខែសីហានៅរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ាសហរដ្ឋអាមេរិកនៅថ្ងៃទី1ខែកញ្ញានៅប្រទេសកាណាដានៅថ្ងៃទី25ខែសីហា នឹងនៅទីក្រុងឡាអេប្រទេសហូឡង់នៅថ្ងៃទី2ខែកញ្ញានឹងបន្តមកលោកស៊ិនហាយជាពលរដ្ឋខ្មែរក្រមនៅប្រទេសស៊ុយអែតក៏បាននាំញត្តិរបស់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមទៅជូនមន្ត្រីស្ថានទូតយួនប្រចាំទីក្រុងស្តុកហុំផងដែរ
Krau bị thua bát tục cầm, xa hạ phòn khmer Campuchia krom gọi bàn đặc biệt đừng từ ổng ca xa hạ bà chi chết. Nâng phân nhờ nhắc từ cửa xung ca bò rực tiết này bà tìm hạ ổng nát đôi chia xa hạ rọt Amrik. Nâng ổng khlết chết đóm, đồng bây ôi xa hạ cùng ổng tra chết bàn chếp ổng bì kà rà nây rộp bọp dùn chi chôn lưu chôn chết đóm khmer krom. Nâng ôi đọc lên xa cầm chôn xa thi mà nụ khmer krom tặng buồn rút đôi ít lạc hành. บาดซ่อมบรรจัดท่าหมกดอลปีนี้กรมสกรรมจนสถิมนุคเมกรมแต่งบวนรูปคือลูกโตวางจื้องลูกถัดเกื้องลูกยันมินกว้างนึ่งนักใส่ดินถิวินเตรรอดท่าผีบาลยวนคุ้มคลวนเชียงปีแคหมกเฮ้ยแต่กรมครัวซาหนึ่งสัดเงียดเนื้อเหมือนตอนบานจุบมุกโนลอย อาญาทอยวนเนื้อสับกันจองในแคดพระตระเปียงบานเลือกเลิงท้าผัวรอดขมายกรมเมียนสัดเลือกตรงดำนางจนจิตดำระบอกลวนหลังเนื้อขนมปฏิบัติบ้านโดยเหมือนเมียนโคตอเอาไว้หนุ่ตีกาเลือกเลิงแบบนี้ทั่วเลิงเนื้อขนมกิจจอจาคเนียมุ้ยระวิงสกรรมจนสติมนุขมายกรมลูกถัดซึ่งดงเหมือนเนี่ยเองต่อตอลจิมุ้ยหนึ่งกรมอาญาทอยวนได้เมียนคเนียปรมใบเนี่ยเนื้อไงตีดับปีแคตุลาสัปดากลองเถินนี่ กิจจาจานิทวัลังเนื้อปฏิหารบาลุกทัดซึ่งดงเนื้อเปเดกรมอาญาทอยวนบานน้อมเคลียหมกในน้อมไอลุกทัดซึ่งดงดักทงดำนางจนจิตดำขมายกรมเจาะเนื้อเปเดลุกบานดักทงขมายกรมเลิงเนื้อมุกปฏิหารบาลุ้นดำใบออบอซาโตปิธีบนเซนดูนตาระยะเปลใบไงหนูไปได้ครวญเหมือนเมียนเฮดพอลกรุบกรอนดำใบเป็นเจ้าเป็นจูเลยลูกทัดซึ่งดงดักตรงแม่กรมเจ้าโดยบ่มนองนุพนักงี้อาญาทอยวนบ้านองวอซุ่มไอ้ลูกทัดซึ่งดงหยกตรงจูดักเนื้อขนมปฏิหารวิ่งดำใบกับไอ้เนี่ยดำเนื้อมือคืนเวียเหมือนข้อเอาไว้หนุ่มตีที่ให้ ดูเนี่ยมันก็เจลที่bây giờ là anh chơi em chơi trong nhà không sao hết còn như em chơi hôm đây là mấy anh em mới là cũng như nó mới là mới thành lập cái đầu là dân động là lý do gì đó là gì nè mình giờ thích hưởng á mình chơi trong nhà được còn bởi vì phong tục tập quán của mình đây hồi giờ xưa giờ đó là tết đơn ta hay hoặc là cho nên không ai gì đó là mình cũng treo bình thường thì treo phong tục tập quán đây thường thường là treo cờ Phật thứ hai nữa là có treo là treo cờ nước gì vậy thôi vì mình đây đâu có ai mà treo như em cái này cho nên là thấy là lạ nhưng mà giờ nếu em cứ treo là treo trong nhà cũng được không sao thôi thì anh cũng có cái ý kiến về thì nếu em có treo cái thông vinh thì mình đem vũ khí trong nhà mình treo vì em cũng thấy là cả một cái tiếng đường nông thôn mới của mình bà con của mình đều là treo cờ Phật trong đó lại thấy có một cái lá cờ như vậy thấy nó hơi khác hơn cái phong tục của bà con bình to pi ai nhà thôi vun mình ai bên cho bên chú là lục thạch sừng đông đặt thông mẹ còn cho bán buộc kê có ban giờ prom ở lục lực thông lớn rồi dạp về bảy tháng ấy đầm bay ọp ọ xa tô bị thị bôn sen đồn ta bởi bây này chết mẹ số mình chết thả nơi khăn ông kết cho cha ní cổng ác nhà thôi dùn bản lược lân chỉ chân chùm nút khăn ông cú bấm non túp sát ca bờ bà sất chôn chết đớm rồi bỏ phù rọt khả mẹ cổng mình ôi lục thạch xưng đống nâng phù rọt khả mẹ cổng đã tây tiết lược thông đầm nàng chết rồi bọc luôn lần bàn lời tọp nâng ca sân ơ, bì ách nhà thô dùn ở đặc tông khmer krom chó lục thạch xưng đông bàn xua thả tờ rọt thò mà nôn nâng bắp nây bà tế Việt Nam miên miết ra nạc khá để bàn chàng tha ham mình ôi lực tông khmer krom lăng lực đó là cái mà em thắc mắc muốn hỏi đó là cái lá cờ nào mà em treo có biểu tượng vậy có cái sự nghiêm cấm nào của lực của nhà nước Việt Nam mình đã ban hành không anh? Có ban hành ngày nào và tháng nào và năm nào và có hiệu lực từ ngày mấy tháng mấy? Lời tọp nâng ca lược lân rồi bác ách nhà thô dùn thà vì muôn mốc mẹ khóm lược tệ thông phút tạ sạc sản tế chậm nạc thông mẹ khóm mình đem miên nạc nà lược lân lời tớp mưu khướng bạc khó kì lục thạch xưng đông bàn chơi thả mình đem miền nhạc na lực lần nút đổi xa tê phô rọt khmer krom nơi mình toàn skol sất rộp bạc luôn chấm phô rụp lục tốn lục bàn skol nửa sất rộp bạc luôn nâng sạch đầy bạc cả nền nia rộp bạc ông ca sạp chia chiết đầy bì sất chôn chết đâm bạc lò hơi tớp lục hiên dọc thông khmer krom một lực lần nơi mục tê rộp bạc luôn thì em cũng thấy là cả một cái tiếng đường nông thôn mới của mình bà con của mình đều là treo cờ Phật trong đó lại thấy có một cái lá cờ như vậy thấy nó hơi khác hơn cái phong tục của bà con không, nếu mà anh nói gì về cái khác cái lạ thì em cũng xin trả lời tại vì những do một số người đó là họ chưa có am hiểu về cái bản thân của họ họ chưa am hiểu về cái quyền của dân tộc bản địa của Liên Hiệp Quốc dành cho họ thôi nên họ chưa có hiểu đó cái điều đó cái lực đó
nên họ chưa có biết những cái lực đã dành cho họ nên họ không có đem ra ngoài. Còn em thì em nói chung em am hiểu, em học đó qua cái lực đó em biết là bản thân mình là ai rồi, biết bản thân mình là ai, mình đang làm gì điều đúng hay điều sai, cả khó cả trụ nhưng đừng luôn nhâm thơ nhưng ai nhâm thơ nấy cái ham tràn ra mà nội nhâm đặt nên nàng được đọc ta. Lời tỏp nâng ách nhà thô dùn lực lăng tha chuẩn chết kinh rư dùn chia mạch chá nây bà tì Việt Nam. Lục thạch xưng đông bàn chơi tha bà tì Việt Nam. Đổi xa tê chuẩn chết dùn chiến nẹ trụt ra nâng căn cặp tê bà nô. Tạm ca bứt ní chết tức đây kê đồn ta rục bọt lúc bàn bàn xoal tục mộc. Đôi chân này hơi lúc cứ chê chuẩn chết đâm nây tức đây cầm bà chìa krom dàng bứt bà con. Không, nếu mà anh nói đất nước Việt Nam đó là em cũng, tại vì anh nói trước thì em mới nói thôi. Em là, mấy anh là đất nước Việt Nam nhưng là do Việt Nam lãnh đạo thôi. Chứ nếu mà đúng sự thật là đất nước này của tổ tiên em để lại, đó không bà để tương tổ tiên em để lại mới là em là người là dân tộc bản địa, gọi là người dân gốc dân tộc bản địa là ở thời tổ tiên em ở đây. Nơi khăn ông ở các bồn sen đồn ta bây thứ ngày cần lòng từ ni. Kê sáng kết khơi bộ rốt khả mẹ krom bản nôm khả nia lược tông đầm nang chuẩn chết đầm khả mẹ krom nâng tông phút tử sát sàn lăng nửa tam bà thẻ ni mùi chế chân cần lèng đầm bây ọp ọ xa tô bì thị bồn sen đồn ta bà bê nây chết nâng bằng hành nửa át ta sàn nhăn rốt bọc khả mẹ krom ôi bì phục lúc bàn skol. Bạn, dùng tâm sẽ đầy bật cá sẽ đầy bị sất chân chết đấm, cực rụp nở lơ bị phục lúc miền sất xâm rách viên sản ác luôn đòi khuôn ảnh. Dùng tâm bảo vật tế xác, mẹ cớm chỉ chân chết đấm này tức đầy cầm và chỉ cớm. Chầm nét chân chết dùn rư chân chết kính, chia chân chết mùi đề bàn rốt chôn sát rốc nâng bàn phía khuôn phí Hà Nội. Một chân liên biên đần đâm dọc tức đầy nâng tuột ra lơ chân chết đấm mẹ cớm tè bẩn nọ. Phụ rốt khả mẹ nơi bà thích Campuchia miền khả nê bà màn chích mùi rồi xàm sập nét. Trời chôn chết dùn mình lọc bài ối nâng mình ăn nó nhát ở chỗ lòng quý từ tuôn tiên ở hà nơi khả nông phụ chân nê than mùi rồi bỏ kỳ lời. Hết cả nít kết lân nơi khả nông khẹt xa đếc đèl phía xa dùn hào thạc khẹt đồng tháp nê thang ngay tì bà buôn khẹt tụ lá. Bê đèl phụ rốt khả mẹ krom tiền nít thơ vừa đầm nơ một liên cầm sán khả nông rốt đầu bôn sen đồn tá. Rước bôn chùm bân nơi đèn đầy cầm và chìa krom. Dùng tạm video live stream để miên chùm nuôn nạc mơ chích phi liên đón nơi lưu kà nền này Facebook chmô chì vượt khả mẹ krom. Bạn bà chạc thà phô chà nì thàn rộp bò dùn. Bạn ham khốt phút thà bò rì sạch khả mẹ mình ôi chùl hộp bái. Xôm bê tè tinh chẳng hành bà kênh bà sông cọ mình bàn. Dùn thuộc bạp khả mẹ phêk hời. Lục cháu xà rạt. Chia phổ rốt khả mẹ krom nơi khét mọt chút, nâng chia nát đèl chun đầm nơ phổ rốt khả mẹ tăng ní. Bạn thay lên nơi khả nông video live stream ní, chia phía xa khả mẹ nâng phía xa dũng dàng nị thà. Phút bò sát khả mẹ châu mà ní ở lâu kê xung bay tầm bật xong, khoa chừng hẹn của kê ăn ngói tầm đoàn bằng bốn ní. Kê ăn lụa ai bật xong, tinh nâng bao nâng ra. Người ta đi du lịch tham quan, tạo điều kiện cho dân Việt Nam rồi còn làm khó người ta nữa. Đâu mất tiêu rồi, đồng chí nào đâu. Trốn, làm sai trốn. Số bình chạc thả, mình bê phô chân ni than rộng bao nhiêu mùi ni. Mình prom lọc bài ở nét đầm nơ khám mô bì bà tế Campuchia nè bê ni. Nó có bà chả ra cho dùn nê khét cầm phong rưu xây. Nâng khét bà trọ bèng. Bạn chênh một rìa răng cắt phá lơ rùm khan đầm nơ rốt dân chùm nuôn bầy cướng. Nê nét đầm nơ tiếng ni nơ riêng trầy thang ngay tì bà mùi khe tụ la mà đòn ruột hói. Nơi bê đèl bò rốt khám mê tàng nít thua đầm nơ chênh bì bà tế Campuchia chôl tức đầy Campuchia krom thang ngay đầm buồn. Bạn tỏ bì khơi video ní, miền ca khăn xâm ba dàng khăn bì bò rốt khám mê nơi cổ tử tì nâng bàn chôl bình chênh mật tế. Sắc đây bình tố chiêng pram pon comment nâng bàn chè krum lèk chích pram bì pon xé. Đèl thua ôi ác nhà thô dùn miền ca prôi bà rõm khách bắt mục ngọt bà tế chít rộp bọc luôn. Nâng pay khách chân chít dùn chế chân đèl cầm bung tè rô nơi khó chá bắp nơi khăn ông bà tế Campuchia. Tớ quay bà ha bì bò rốt khám mê mộc quỳnh. Nơi thằng ngày tí đập mùi khe tù la tù rô tò hiuôn của bàn chênh sai video mùi bọc sài thả ní chìa rương mình phút hơi bằng khâm ôi mà chắc khăn ở đây Facebook chỉ vượt khmer krom kè đầm rơi bò đầm miên lần vinh. Thưa quý vị, trên mạng xã hội đang lan truyền một đoạn video clip bằng cả tiếng Việt và tiếng Campuchia với nội dung không đúng sự thật, cho rằng một trạm dừng chân tại huyện Lai Dung, tỉnh Đồng Tháp không tiếp, không bán đồ ăn và không cho du khách Campuchia vào ăn.
Bài đăng đã có hơn 20.000 lượt tương tác trái chiều, gây dư luận xấu. Lực lượng chức năng quận Đại Dung đã ngay lập tức xác minh và đến chính vụ việc. Số mình chặt thả sọc ngay chuẩn dịch dụng tiền rốt chốn, bản thua đâm nơi chủ tịch cho phong, chủ sản nạc nơi phong nơi khả nông bởi tịch Campuchia. Tế khi mình đeo khuyên, ạch nhà thổ khmer để đợt nôm đôi khả nạc bạc bởi trị chuẩn Campuchia một rùm khán, rứa chấp bình chun chuẩn dịch dụng để rốt nơi khó chấp bắp nơi khả nông bởi tịch Campuchia ôi trở lập từ bởi tịch Việt Nam vĩnh lời. Cao pin đi kê sân kết khuyên chuẩn dịch dụng chỉ trơn để rốt nơi bình đẹp lửa tức nơi tình lý sáp. Có bàn ác nhà thô khmê nây bà thị Campuchia bình chú nội lần cuộc rô nữ, nâng miên xà la riêng đặc xo dùn, nâng án nội nhát ôi bằng cơ xa mà cung Việt Nam thiệt phòng. Bạn, cầm mà bà thịp xa ra rôn xua xa đây Campuchia krom, sắp đá nít chọc trâm tè bà nè. Xùm thay ngầm nọ cun châm phô bà rây mứt tăng ớt để bàn thô xa nà cầm mà bà thịp xa nít tăng bị đâm đòi chọc. Xâm rạp cạp đòi bò đà miên xinh xinh, đòi cầm mà bà thịp xa rô bà dương th Xôm lúc nà niêng phía xa tam email để miên là xe thán vokkpiponmui@gmail.com rư tam rìa thu rơ sắp lê buôn xôn bồn bấy pram hà sấp hà sấp hộp sấp Khả nhóm thạch bệ chìa cướn nâng xa cà rê nê cồm cạp xa tăng ớt xôm ọ cún nâng xôm chùm riệp lìa